Fyddwch chi'n gweld ein ôl neu gegin, gael Mari mi siarad gynharach. Mae'r pysgodyn a dal ar meddwl ni braidd. Ond beth gen ti i ni nesaf da? Risotto tro yma. So ni'n paratoi risotto gyda bach o pys a bach o spinach yna fe. A QR wedyn ni'n slapio yn cig moch. So, digon rwydd. Pidwch, lot o bobl yn meddwl coginio risotto, mae'n broses hir. Ond jyst dim lot o waith ato fe gwbl, oce? So gen troi gres blan. Ffrant bam, gres isial iawn. Okay. Be ni moyn wneud yn gyntaf yw dechrau trwy chwysu yn winwn sy'n garlleg ni bant. So rhaid ni'n mynd i creu heina o blas o fewn y reis, oce? Gellai'r bron yn mynd. So, gai slisio hwn, neu gallwch chi torri fe'n fan lan i chi fel chi moyn wneud e. Mae'r risotto yn ymhenni, mae'n gyfoethog iawn, yw lot o flasa cry o fewn y reis. Beth chi moyn wneud, chi'n adeiladu'r risotto. Dych chi ddim yn dod i un blas yna fe, na fe. Chi'n adeiladu heina o blas yna fe, oce? So bach o winwns. Okay. Felly hwnna di'r haen cyntaf fel bethau? Haen gyntaf, ie. So, tebyg iawn os byddwch chi'n gwneud cawl. Mewn â winwns y garlleg yn gyntaf. Ie. Okay, si eisiau rhain lan. Mae'n neis, fi'n credu bod ni'n syni gyda'r un gyntaf, ni'n gwylio fe. Yn aml iawn, ni'n eistedd fan hyn, a mae lot o'r bethau chi'n neud i edrych yn rhwydd, wrth gwrs. Ond ti wedi neud yn meddwl na, byddwn ni'n ffili neud hwnna gytre. Ond oedd yr un gyntaf, a fi'n gweithio bod hwn hefyd, achos fi yn licio risotto. Ie, achos mae broses sylfaen yn debyg yn systod, sy'n ffrio nionyn a pupur yn y cyntaf, doedd. Mae'n rhywbeth yn ystod i gyd i arfer wneud efo sawl pryd. O, fel y pethau gyda ni'n y cwpwr, maen nhw gyda ni ty beth, ni'n prynu nhw beth bynnag. Wel, un peth ar risotto, chi'n chwni pecyn o reis, a wneud hwn lot o prydau fwyd. Mae reis yn cwpwr, gen pob dwi'n siŵr. Reis yn cwpwr gen i. Arboriol reis, yma, ie? Ie, so mae rhaid cael reis arborio ar gyfer risotto. Wneud ddim gweithio gyda reis arferol, cos mae reis arborio, mae'n bach yn wahanol. Beth mae hwn yn neud yw, mae'n denu mewn y blasau gyd, mae'n chwyddo wedyn, mae'n sy'n rhoi y reis gorffenedig i chi. Lot o ddŵr yn ni. Yngwybod. So mewn a'n reis ni'n gyntaf. A na beth sy'n greit yw, mae'r reis yma ar gael mewn yn y nifer o'r archfarchnogodd. O, di, a digon rhad o fe, 2 pint y pecyn am kilo, so mae lot o reis. Okay, so, yn gyntaf nawr, bach o gwyn. A wan sy'n mynd... Gweddill y botel yn gynharach. Gweddill y botel, ie. A mewn a fe. Mae yn ddigwyn ar ni. Alla bod y glas bach yn neis, cofio, fe, sy'n mynd i mynd ar y bwyd. So, fi'n mynd tro'n reis lan nawr, unwaith bod yr hylif yn y reis, okay? So, ni'n moyn i'r reis yna amsigno y gwyn yn gyntaf, so mae'r blas yna o fewn y reis. Yna gen i adio ein stoc neu'n araf. Felly ni'n cymryd, os ti'n troi gres i uchel, mae'r reis am losgi, dwi'n iawn dwi os ti cyn y hylif? Yn gwybod, so beth ni'n moyn neud yw, dyn ni ddim yn losgi fe, ni'n moyn i chwesti fe'n gyntaf, wedyn creu stem o fewn y ffrimpan, okay? So ar ôl tua 10 munud, beth sy'n mynd yn digwydd, mae lot o hylif yn mewn ar gewch i'r reis tebyg i hwn, okay? So beth ni'n moyn neud nawr yw adio rhagor o stoc llysiau ato fe, neu ffwn poeri'n gloi. Mae wedi amsugno lot o flas. A jyst mae'n gorffen y reis mewn bant, oce? A beth ni'n mynd dod i mewn ato fe nawr, yw bach o spinach. Mae hwn mi goginio yn go gloi. Oce, dilen sy'n jyst mynd i torri lawr. Mae'n edrych fel lot o spinach. Ie, mae'n crybachu'n sydyn dydyn nhw'n fewn. O, mor gloi, os dwi'n dal yn syni, ti'n prynu bag mawr. Ie, achos ni'n mynd i ddefnyddio hwn i gyd, mae eisiau fe. Neu wedi uchel ddefnyddio sbigogli sy'n goginio ydw i ac yn ei tysgu yn y salad a bita fel tad y deilen heb i goginio. Wedyn yn ddiweddar, dwi'n sylwi pam bod y pacedi mor fawr erbyn hyn. So lot o'n dy was, mae'n di ffwrdd eitha sydyn yn y bagiau na dydi? Mae'n neis iawn o fe'n sal, mae'n iachus iawn, llawn heiar yn y stuff, so mae'n da iawn i fita. Pys da fi fan hyn nawr, pys i di rewi. Mas y pecyn, mas o'r rhewgell, gallwch chi defnyddio stuff, gallwch ni datlen nhw a wedyn defnyddio nhw, ond tra maen nhw wedi rewi, mae'n mynd trwy dda'n gloi. So mewn a'n reis ni. Ie, ambell un yn dianc. Trial cadw fe mewn yn y ffrimpan. O, ffwrdd chi, boes. Cech i ware. Mae'n dwy mewn hwnna. Mewn a'n pys ni. Dwi dal yn syni faint o sydyn nath yr hylif na amsigda mewn i'r reis a di chwyddo nhw jest o'r gwyn wrth gweld hwn yn ffrwtio ar yma. Wel yn digwydd, oce. Dwi'n meddwl am sy'n rhoi pobl off i wneud risotto, achos mae eisiau ti aros ar ei benen, dos e? Dwi'n ddim yn mater o wneud e'n mynd, mae rhaid ti fwydo rhoi'r stoc, os e? Ie, mae'n broses... Mae'n cymdeithasol iawn, chi o fewn y gegen, chi fanna'n siarad. Mae'n neis i wneud, ond mae'n broses unedig iawn yn y gegen ar y chyn. So mewn am bach o stoc, a jyst mae'n coginio hwn trwy ddo. Jyst i weini hwn wedyn, ni'n mynd i paratoi QR fach gloi. So QR, cig moch, y streaky bacon, sof tena. Jyst chi'n mae'n gyferyd fres QR, bach o ffipur, ar y tu fewn, a bach o halen. Dim gormod o halen, mae'r cig moch yn hallt iawn. A dych chi'n mae'n i lapu fel lan, mewn, a gadewch chi fyna. Hawdd. Ffordd da o cadw'r QR yn
llawn lleithder tra bod yn y ffordd. Bai mor hir yn y ffwrn, Dan? Yn y ffordd mynd yn 10 munud. Ie, ond tan ni'n faint amser ysdyn ni'n gwcio na fenol, di'r cig moch yn atal o gwcio'n gynt, felly? Na, so mae'n arafu'r broses coginio, ond mae'n cadw'r lleithder o fewn y cig. So mae'n ffordd da iawn o'i goginio fe. Gret. I gael fe'n... Amser yn trech ni yn nawr.